Puriani Tuhata, nadong di gerejaon, dohot akka, nadi inganandabe, tapasada marohata, tapuka mamasuk, marende maita, sen buku ende, nomor 24, ayat sada, rodi 2. Marhite goarni debata ama, do goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, do goarni tondori parbadia, na tu mapalangit do tanoon. Amen. Songonondo ninna Tuhan Jehovah, ianggo halak partigori, manguludo binahe nini paras sidohotna marhapor siaon, alai anggo dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, nabadia doho, pardosa do yang gohami, alai diondingi hodo akka namarhaposan, jala nama purus tuho, alani rohami tuho, mangasaon asini roham, seunak tulak hami sian jolom, akup leo dihami rohana girgir tumangion hatam, asau boto hami mangulaon lomo ni roham. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Haleluya.
Patik di debata di Taminggon, Ima sian Yesaya 41 ayat 10. Yesaya 41 ayat 10. Unang ho mabiar ayaw do dongamu, unang bihatan ho ayaw do debatam, au margugoyhon ho, uhut mangurupiho, uhut maniopiho, marhite siamun ni hati goraku, atong ra mangidogogo mahita lao mangulau patik nei, mangulau mambar kepada ini. Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha dang lomo roham mida hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadik kondalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i umbain hupangido hami saya sundati matoru-torum asa unang mangunai be tuhami saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asip roham saya pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringo tu asisani dosa. Songonondo hata ni Jehovah unang ho mabiar ayaw do siluluan ho. Nunga pola hujo guarmu au na punaho. Asangapon madidebata na diginjang. Amen. Tabegema hatani debata turpuk dihita di hari mingguan imana dienet sian Daniel Onom ayat sada rodi 15 tajahama marsoring-soring
Daniel onom ayat sada saat 15. Dungi sahak Maharaja oni tu si Darius halak madai uju marumur ibana ono 12 tahun. Di babakit huhut tolu halak situ anasida, si Daniel mesada, asa mardabu-dabu aka iduki tunasida, asa unang rajai marharugian. Jadi mangalului sindir ma akka situa dot akka iduki dopak si Daniel taringo tu panggonggomina. Alai dangadong sindir jupang nasida manang hajahaton nanggosada. Ayaposan do ibana. Dangadong jupang salah manang hajahaton nanggosada sian ibana. Dungi dirogom akka iduk rap dohot akka situai marajai akka didok nasida ma tu ibana songonon. Saya mangulu maho ale Raja Darius rodi saleleng nilelengna. Di ini ale Raja nami, ikon pahotonmu ora-orai, jalabahenommu sada surat, nasotar pauba, hombar tu uhum ni halak madai, dohot Persia, naso jadi ubaon. Ia si Daniel, dung di BG nautar surat-surat si songoni, nakok maibana tu bagasan jabuna, alai adong do jandela akan natalak tukan Jerusalem di bagasan bilutna parginjang. Jadi tulu hali dinasadari ibana mangalopit ulu nitotna, laho martangiang dohok mandok moleat itu debatana, sandok songon na somal binahenna na sailaon. Dungi Roma nasida jumonok jala makatai di joloni rajai taringot tu surat ora-orai akanin nama. Ale Raja nami danung pola tarsurat sada surat ora-ora di baiko, pabua manang ise namar tangiang di bagasan natulu pulu arion, tu manang ise debata manang jolma dukon di ni tuho, ale Raja nami, ikon dabuhonoton ibana tu godung parpabiatan. Jadi dinna rajai mamangalusi. Hot doa tai, hombar tu uhum ni halak madai, do Persia, naso jadi ubaon. Jadi dung di BG rajai marsak situtu marohana, mutu marohana memikiri taringot tu si Daniel,
naik paluaon na ibana. Polaro dihasusudut di mata niari ibana mamikiri akal naung naik paluahon ibana nian ima sahatna. Martua do akana tu mangion hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tindako maha porsiautai songo nahi takon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di bata jauba ido ama pargogo na satu dosa na tomo palangi do tanah. Au porsia di Yesus Kristus anak di bata jauba na sasadai iman itu Tuhan Maria naga densa modu perbadia andora sorua. Ido kuata na tumama beni di bangunan Islatus nama terat pada di barang dua orang silam na tua motor tungkang nama mau di hari pertunggu nama naik suruh lahu berusaha di bata Jehova nama naik algogo na suatu dosani di sini ada Tikting HKBP Pasar Minggu, Minggu pa-22 hon Lung Trinitatis, tanggal 8 November 2020. Topik Minggu, Parsidohoton ni halak Kristen di politik. Sada namar ragam, napar julu, peresmian gedung fasilitas gereja HKBP Pasar Minggu. Disakapi huriata do laho meresmihon gedung fasilitas ni gereja ta na baru dibangun na di samping ni gereja tahun asamit terboi diisi keperluan manang dipakai sesuai dohot fungsina. Peresmian ni niuluhon ni amang preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Minggu tanggal 22 November 2020 pukul 8.00 WIB langsung di gedung baru. Khobar tusi laus diruti ma tu permingguan pukul sia 00 WIB. Sayang giat ma ulaun peresmian ini merdalan do denggan. Dapat dua hon rapot panitia jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Di hari Minggu sadarion tanggal 8 November 2020 mulai pukul 10 sada 00 WIB patu paun ni panitia do
rapot Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Maringanan di Gedung Serbaguna, agenda rapot, review pelaksanaan Pesta Jubileum dengan kondisi pandemik COVID-19 sia. Pilang itu sudah panitia, asaro mangihutton rapoti, laus tikting omma nagabe undangan. Nomor 7, ujung tahun Parhuriaon. Di hari Minggu tanggal 22 November 2020, Minggu ujung tahun Parhuriaon, laos parningotan yak kana mording. Mardung utusi jaha hono do guar-guar ni akka na mording nasa tahun Parhuriaoni. Imas yang tanggal 25 November 2010 sia, satu tanggal 22 November 2020. Nomor 4, Dewan-Dewan. Dewan Koinonia, seksi sekolah minggu. Mulai minggu sadarion tanggal 8 November 2020, arong do perubahan jam live streaming di sekolah minggu. Sian pukul 10 sada, 00 WIB, gabi itu pukul 7, 00 WIB. Napalimahon, namar bagas, tik-tik parjulu. Naing majalo pasu-pasu parbagas sama apoteker Fernaldo Sagala, sarjana farmasi. Anaknya mata patun mangalason Sagala. Tuuni inata Dormalum Boru Libong. Alamat Pudong RT 004 RW 007 Karawang Timur. Ruas ni HKBP Karawang Resort Purwakarta. Dot Orwana Despira Metlin Boru Tabunan sarjana ekonomi CFRM. Boru Niamata J. Tibul Tabunan, Tuwun Inata Mayrohmah Boru Sidauruk. Alamat Jalan Swadaya Sada, nomor 44, RT 007, RW 00 Sia, wilayah Sada. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamas-masuan patupaon di hari Sabtu tanggal 20 November 2020, pukul 10.00 WIB di HKBP Karawang, Resort Purwakarta. Di pasu-pasu tu hatama sakap perdongan sarepeon nasidai. Paunopon ruas namoding. Nah di hari Minggu tanggal 1 November 2020, nunga jumbo moding inata Ratna Boru Sitopul, umur 70 tahun. Istri ini amata Jona Poltak Hasiholan Nenggolan Nahinan, Nasian Huta Jalan Poltangan Raya nomor 10, wilayah Sada. Tatangnya koma asatibu tarapul keluarga namar sitaononi. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni huriata, boy mata jaha di tikting naong di para di huriata, di bagasan sadarion. Songoni matikting namasa di bagasan huriata nasa minggon.
martangiang maita. Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Horas ma dihita saluna. Hata ni debata di mingguta sadarion sian sada Timotius bidu 2 mamuka sianak sada 1 ayat pitu. Rap maita mabuka saat ajaha margati soring. Ope odo si pasingotu naing ma ulah onoton parjolo situtu pangidoan partangiangon par pangodianon dohot hama uliateon humokop saluhut halak 2. Nadenggan doi jala halamuan ni rohani debata si palua hita 4. Ai sada do debata jala sada do nang pangulu ni debata dohot jolma ima jolma Kristus Yesusi onom. Tusido au dipabakit gabe parjamita jala apostel gabe pangajari di halak sipelebegu di bagasan haporseaon dohot hasitongan tutudo hataki dang marga busau ima sahakna. Salinai horas madita saluna. Dihamu waka dongan saha porseaon di bagasan gowarni Tuhatta Yesus Kristus. Turpu jami taon masai uli jala masai apit tu parngolota siganopari. Ima taringot martangiang 2 syapat manangyakon saluhut jolma manangyakon panggonggomi manang pamaretta songon tema ni minggu taing tanggung jawab orang Kristen dalam politik. Parsidohoto ni hala Kristen di politik. Dihamuna kadonga saporseaon na ditaringoti di turpu jami taon namat say uli boy tabuat menjadi sada persiajaran ima bagaimana hubungan yang baik, hubungan yang harmonis antara Paulus sebagai rasul dan juga Timotius. Taberang nasideson kerjasama yang baik. Paulus menasihati Timotius. Jala Timotius dengan besar hati menerima pengajaran itu, nasihat itu. Nah di garis bawahi imana kiani taringot partangiangon tugas martangiang mangajari marjamita taringot
Kristus nagabe sumber keselamatan. On manata bereng amanginang bohado hita martangiang. 3 hali do hita martangiang ibagasan sadari. Jala ringgas do hita manangiakon pamareta, ringgas do hita manangiakon akka keluarga, manangiakon yanakon, jangan-jangan manangiakon diri tapi dang ulu be hita be. Itu harus nama songonin na. Saya martangiang pe songon na suterida do. Jadi na diajar ho dison martangiang tu saluhut. 2 itu adalah komunikasi yang baik antara manusia dan Tuhan. Jala tarapul do halak molo martangiang. Sebudo siholna molo martangiang. Amin. Sebudo pe siholta molo martangiang amangin angate. Sebu. Terobati. Ada harapan. Alana idokko di Jeremia 20 sia ayat 12 tabereng jolo. Jeremia 20 sia ayat 12. Molo di pajau-jauh hamu ninna di bagasan tangyang muna saya natangi honok kudo hamu ninna. Jeremia 29 ayat 12. Jadi Tuhan peduli. Tuhan tinggil manangi hot tangiang niaka si partangiang. Alai bagaimana kita berdoa manginang? Apakah kita berdoa dengan terpaksa atau kita berdoa dengan terburu-buru? Adonggo ka doa semalam-malaman, berdua menghabiskan waktu untuk berkomunikasi dengan Tuhan daripada kita menghabiskan waktu, apalagi masa pandemi ini, menghabiskan waktu hanya membaca-baca Twitter, membaca-baca Facebook, sementara berdoa kita hanya 1 menit atau paling lama 7 menit. Jeneng donone sih mari berdoa. Yesus mendokon di Matius 21 ayat 22. Mari kita lihat amanginang. Matius 21 ayat 22. Didok di si ay jalomuna dong saluhut nasana pinanggido muna ditang yang muna yang kona porsea muna. Jadi 2 itu, apalagi bangsa dan negara kita ini sekarang harus banyak kita doakan menghadapi pandemi COVID-19. 1 bulan lagi menghadapi pemilihan pilkada bupati, wali kota, gubernur di Indonesia yang sudah dapat waktunya habis akan dipilih. Totua manginang isoma tugasnya ala Kristen manangiakon. Sentuba saya masuk tu ponsel, mohon doakan nomor urut sekian ala dong tubuh. Jeneng tadok di sini banyak sekarang kita ini sudah apatis, tidak tertarik lagi. Mau ngadapotan non, imana jadi
bupati ataupun wakil rakyat lupa deh inna. Kenyataannya ada yang seperti itu juga. Alaniaha. Alana sudah melenceng. Boido gabe politik uang. Serangan pajar yang akan merusak perpolitikan, yang akan merusak parbangson. Alanima amanginang, mari kita doakan. Amin. Kita doakan alana tanggung jawab orang Kristen dalam politik. Parsidohoto ni hala Kristen di politik. Kita doakan saja. Jangan kita apatis. Kalau memang kita punya hak suara, berangkat ke bilik suara untuk unang kebi arohana mesin dang lawe. Pemilihan wakil rakyat dang lau, pemilihan gubernur dang lau, alaniaha apatis. Jadi kita orang Kristen tidak boleh apatis. Orang Kristen harus optimis, berpengharapan bahwasanya kehidupan ini akan lebih baik. Napa dua hon amanginang nata bereksian turpukon kita harus mendukung pemerintah dan pemerintah pun mengayomi gereja. Idokod di Rom 10 ate. Rom 10, mari juga kita lihat Rom 10 taringot pemerintah yang berwibawa. Bohado hita amanginang ngataro nakingani manangyak ko pamareta. Manangihon ahanay dokon. Mangulahon ngai suruh hita 3M. Memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, laksanakan. Jangan pula kita patentengan, sudah nonina. Kita yang rugi, bisa-bisa kita yang kena denda. Alanima si tangihono do pamareta, jala pamareta ipe. Tugasna ima mengayomi gereja. Puasa adong dope songon beberapa bulan yang lalu di Jawa Barat Kerawang ibadah dibubarkan seolah-olah pemerintah tidak mampu. Seolah-olah dibiarkan, seolah-olah. Pada sebenarnya tidak. Alai kita pun sebagai jemaat bingung bagaimana ini kebebasan beragama, kebebasan beribadah. Tidak henti-hentinya mangenang kita berdoa. Alana ondo ne pangidoni hatan de bata. Martangi yang tu saluhut jolma. Martangi yang tu panggonggomi. Martangi yang tu sudah ka elemen-elemen masyarakat, organisasi. Asa terjadi kebaikan. Unang gabi akka persoalan na muncul manginang. Alanita buka jolo nakingani Rom 10 tolu. Tajah maju sahali ate.
Rom 10 ayat sada rak maju ita majaha. Uduk maganub di panggonggomi namar sahala aidang adong sahalana ia sosian debata do mengatur honda sida. Jadi huaso ni pemerintah itu dari Tuhan. Alanima kembali lagi terus kita garis bawahi, kita bawa dalam doa. Asal nang adong korupsi, mula adong halak Kristen na menduduki jabatan wakil rakyat ataupun di instansi pemerintah. Kita doakan biar dia bisa menjadi garam. Matius 5 ayat 13. Supaya menjadi garam. Bukan malah dia yang digarami. Tetapi supaya menjadi garam di sana. Asa naneng korupsian, gabe dan korupsi. Alai gabe boy menggarami. Melarang. Iman Bang Idoni turbu jami tahun. Tanggung jawab orang Kristen dalam politik. Dan kita berpolitik praktis. Tidak. Di gereja tidak boleh kampanye. Tapi kalau ada jemaat yang mau dipilih atau mau didudukkan, gereja mendoakan. Gereja terbuka manginang untuk mendoakan jemaat itu. Alanima onmanana yang tabereng, kita doakan pilkada tanggal 9 Desember, buan di tangiangmu amanginang, asa jujur, adil, dan transparan. Setiap orang Kristen berhak memilih dan dipilih. Nah kita begitu di epistel, bagaimana hamba Tuhan Daniel benar-benar dia berdoa nak peyorai martangiang alai terus martangiang. Bohai mana imannya kepada Tuhan, ketaatannya juga kepada penguasa. Tapi urusan iman ya harus berdoa ya berdoa. Disuruh menyembah berhala tidak bisa. Jadi adongaha jati diri ataupun komit dan alai surut sal lausan alaisan tebu lausi dan lain sebagainya. Alai Daniel tabera nakingani torosiba nasai martangiangi. Jadi kita pun amanginang untuk menjalani pandemi COVID-19 sebentar lagi akan berakhir 2020 dan akan masuk 2021. Ini tinggal hitungan bulan. Kita sudah menjalani begitu lama, banyak pergumulan, tapi puji Tuhan kita semua sehat. Jadi martangiang maita terus si Daniel lakingan nadi episteli asa gawe kuat kita, mampu kita songon pengikut ni Kristus Yesus. Kita persiapkan iman kita, kita song-song kebaikan Tuhan dinanaing masuk kita menyambut Natal, menyambut tahun baru. Ini semua adalah berkat Tuhan yang harus kita sambut dan harus kita syukuri. Di pasu-pasu Tuhan meta sudina. Mari kita jalani amanginang aktivitas kita dengan tetap memperhatikan kesehatan, dengan tetap tangiang marsi tangiangan. Amin. Martangiang maita. Mau lihat tema di pasat tami Tuhan,
di minggu sadarion di pasingot tohami Tuhan, tugas tanggung jawab nami songon halak Kristen dalam politik. Asa senantiasa kami martangiang maboan di tangyang nami, asa lam tudeng ganna perdalanan ni bangsa dohot negara nami. So ni hubungan nami dohot ho Tuhan, gabi si pertangiang kami Tuhan, manangyakon saluhut jolma keluarga nami, diri nami, gereja nami, bangsa nami, asa lam tu dengganna Tuhan, asa margugu kami Tuhan, asa berbahagia kami Tuhan di parungulur namion. Pasu-pasu masude akka danak yanakon na di bagasan mga lului karejo, na di bagasan parsikolan, selema di nasida hapistaran, lau mga lului parkarejuan na, lau mga lului parbinotoan, asa maju akka generasi muda Tuhan, tujuluan nyari. Suang soni huwak kami di tangyang nami songon na pinangido ni turbo jami taon hatamon. Akka nasodapotan rokkap hutangnya kok kami Tuhan. Sesuai umur nasida hodo nama niup pusuni harajaon jala sude adong di tanganmu selior ma jodoh nasa haporseaon tuaka anak dok boru ni huriam naung dapat umur nabi. Soalnya Tuhan akan adi bakasa parsaiton huwak kami di tangyang namion leon hamalumon jama pamatangna asa segar, asa sehat Tuhan, unang bersedih nasida Tuhan, alani akka sakit penyakit nadong di pamatangna Tuhan. Soalnya Tuhan akan ibagasan tertekan, alani ekonomi, alani akka namasa di portibion, huwak kami tangyang kami, asa ho Tuhan mangalehon gugu tu akka ruas ni uremi samar gugu na sida lumawi huwak kami di tangyang nami akka lansia Tuhan, asa tetap na sida Tuhan sehat madalani umur naung dileko gajang Tuhan marsuko Tuhan akan anay mangulahon sulon na julani di yakka pardalanan, julani di yakka parkerejoan, asa berbahagia na sida Tuhan madalani yakka parkerejoan ini. Pasu-pasu mah huriamon nanaing diresmihon tanggal 22 gedung fasilitas pendukung peribadatan dohot naing menyambut 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Pasu-pasu Tuhan, berkati Tuhan panitia neng makatayan non merampungkan manaringoti asa denggat Tuhan menyikapi perkembangan pandemi COVID-19 leon ma hasadaon pamikirion asa boy sudena naung di pikiron di tahun nasal pui boy terlaksana di tahun ondo di tahun 2021 sahat di homa sudah Tuhan pangiduan nami pos dorohan nami Tuhan didongani hodo kami jala alusan modo
tang yang nami marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Ta puji ma Tuhan ta marede kita hukma ta pasahat peliata. Kehidupan Joni Kristus terus ditanam kaki isena samean rasa isen mangkok dongani kita sudah naik marade nang dileleda Yesus Tuhan nang sana lodo di bae omanangina batagi kita sudah naik marade nang dileleda hapusan malam membawa berita di Tuhan Tuhan kemarga di naholong asa dapat doti kita sudah naik marade yang dileleda hapusan di debatan ulan mama ketidakon Kristus na puna hitahon asa torap do bebarani bersembah tu Raja kaon kita sudah naik marade nang dileleda hapusan di debatan tapi kehidupan Joni Kristus terus ditanam kaki isena isen makop dongani kita sudah naik marade nang dileleda hapusan di debatan martangi yang magita pasaton peliata tu debata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haron ni salut sileon na denggan do nasa ulibasa na maliutus upasatai masyad na delom itu hami pelian nami tuhong say jalo may gawe wap na husus di jelum pasu-pasu may jala ramoti
asa hupar siak kami pelianon, pati bulon harjamu di tengah-tengah uriam do di portibion. Buhai marhanami mar hite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silelami tu hami, asalam girgir hami madok mau lihat itu ho, mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasanya di manami nadi banua gijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malam meneroham di bano tongosong na di bano gijang, leo matuhami sadarion hanguluas siapari, sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona buna arajaon doda gogaon rodia sagapon jalo hamu nama pasu-pasu ni debata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasarhon madamena tutodi munabe, amin. Panjoni Kristus terus kita nobataki isena sameon hosa ise manggokop dongani kita sudah naik marade nang dileleda aposanna di debata na olong kita paboahon olong do Yesus Tuani nang sapalawado di lae amanang inabataki kita sudah naik marade nang dileleda
bosan di